ХӀокху хьадисехь Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «اتقوا الله وصلوا أرحامكم». АллахӀах кхералаш, кхера ма-деззара, «وصلوا أرحامكم», иштта шайна юкъахь долу гергарло хотталаш, чӀагӀделаш. И гергарло хоттаран маьӀна Ӏеламнаха хӀун боху? Иза хӀора адам, къаммига, хӀора оцу къаммин Ӏадате юхадоьрзуш ду, и Ӏадат шарӀан дуьхьал мел догӀуш доцу. ШарӀан дуьхьал догӀуш мел доцу, и Ӏадате юхадоьрзуш ду хӀара масъалат, гергарло хоттар бохуш долу хӀума, иза хӀора къаммин низами церан, цара лерина долуш долу хӀуманца дуста дезаш ду. Масала, цхьана къам юкъахь лоруш далахь, бат чохь, масала, хьо зӀене ца валахь, бат чохь хьо, масала, уьш болчуьнга ца водахь, гергарло дохийначарах, хадийначарах хьо лоруш валахь, хьуна мегар дац хьуна. Мегар дац хьуна оццу бараме а ханна йолийча шаьш уьш болчу ца ваха. Нагахь санна бутт баьлча, ши бутт баьлча хӀума а дацахь, хьо цига ши бутт баьлча вахча, бутт баьлча вахча, бутт баьлча зӀене ваьлча, цара хьо лоруш вацахь, гергарло хадийначарах, тӀаккха цхьа а хӀума а дац цунна. И масъалат оцу къаммин Ӏадате юхадоьрзуш ду. Юха хӀокху хьадисо хӀун гойту вайна, гергарлонаш хотта дезаш хилар, уьш дохадар, кхера везаш хилар, хӀунда аьлча ши къа ду аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, кхечу хьадисехь. ХӀокху дуьненахь оцу ши къа бахьана долуш АллахӀ Ӏазапе лоцур волуш, эхарт тӀедалле. И хӀун ши къа дара? Гергарлонаш хедадарий, нахана зулам дарий. Вал-Ӏиязу биллахӀ, АллахӀ лардойла вай. Юха кхечу хьадисехь боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «لا يدخل الجنة قاطع رحم», гергарлонаш хедош верг ялсамани чу гӀур вац хьуна. Иштта кхечу хьадисехь боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «Боккъал АллахӀа шен гергарлонаш хоьттинарг шен къинхетамца хӀуттур ву иза, гергарлонаш хедош верг шен къинхетамах хада а вийр ву иза». Цундела кхера деза вай оцу масъалатехь.